Hola, profe, yo soy Ana Sofía Cortés Quintana. Hoy te mostraré mi ventilador, pero antes de mostrártelo te voy a decir los materiales que usé. Primero usé un cautil, un cable USB reciclado, un motor de 9 voltios, una lámina de cartón y 2 tubitos de baño, de papel de baño. El proceso fue, primero hice todo el cableo con mi papá, que me ayudó con su cautil a pegar un cable tras el otro cable. Después lo pegamos al cuerpo del ventilador, que sería la base, y los 2 tubitos juntos. Después de conectarlo al cuerpo del ventilador, miramos hacia qué lado iba el motor. Después hicimos la hélice según el giro o el otro giro que diera el motor. Entonces, hicimos la hélice, la conectamos y acá es el punto donde quiero llegar a mostrarte si sirve o no sirve. 1, 2, 3, ya. Este ha sido todo mi trabajo por el día de hoy. Espero que te haya gustado mucho, profe. Hasta la próxima.